Уопсайга олорор студеннарга кэлэр почта анаан оҥоһуллубут дьаакка ыы букуолаах уйа өрүүтүн кураанах ыртайан турар буолааччы. Ыы букуотан саҕаланар араспаанньалаах уопсай үрдүнэн бүтүн институкка да диэххэ сөп. Кини кэннэ ким да суох. Ити уйа ыйга биирдэ халыҥ кумааҕы иччилэнээччи. Аҕам тылынан ити мин ыйдааҕы кирэдьиитим. Стипендия диэн кыыллары маҥнайгы курска маҥнайгы сессияҕа тутан сылдьыбыттааҕым. Үөрэхпэр аһары мөлтөх да буолбатарбын сырыы аайы үстэнэн иһээччим. Онон хара ааныттан аҕам оҕонньор үбүлээһинигэр киирбитим. Хаһан төһө харчы ыыппытын барытын хап-халыҥ бу хочуот диэн суруктаах кинигэҕэ тэбис-тэҥ кып-кырылас буочарынан түһэн иһэр. Барыта үчүгэй эрээри, кэлин кэмҥэ оҕонньор ыытар ыйдааҕы кирдиитэ мин ыйдааҕы ороскуоппар хайдах да тук буолбат. Айыыны тугу кистэниллиэй, онно саамай улахан буруйдаах Лия омук тылыгар үөрэнэр студентка. Театр, киинэ, кафе, ресторан, мороженай, каток, паарка бука бары харчыны көрдүүллэр. Хоһум уолаттара үөрэхтэрин быыһыгар онно-манна үлэлээн үбүнэн син хааччыналлара. Директор уола ааттаах киһи ама итиччэ хара үлээн марайдана сылдьыам дуо? Ама итиччэ чэпчэки үлэни кыайыам суоҕа дуо? Сүрэх суоҕа кыайа сытар буоллаҕа. Аны туран аҕам кэлин кэмҥэ наар төрөөбүт дойдутугар Амма өрүс баһыгар Үргүөрдээх хайатыгар миигин илдьэ барарынан ыһыахтанар буолла. Миигин улахан куорат кистэлэҥ умсулҕаннаах олоҕор тардыһар киһини ол иччитэх түҥ тайҕа кэрэтэ соччо-бачча умсугуппат. Манна кэлэрбэр аны сайын хайаан да барабыт, онно күүстээх бинокль наада диэн харчы биэрэн ыыппыта. Өттүкпэр имнэнэн баран ол харчытын аҕыйах хонук иһигэр дьалкыппытым. Харчым бүтэн күн аайы ыы буквалаах уйаны булкуйабын. Хайа мугун бүгүн мин уйабар туох эрэ кылбайбыт, көннөрү сурук буолан биэрдэ. Харчы суох, хаһан да сурук суруйбатах бэйэтэ аҕам суруйбут. Харчы ыыппатаҕыттан төһө да кыһыйдарбын да ааҕан киирэн бардым. Оҕом Улдьаа дорообо. Биһиги олоробут үчүгэйдик. Ийэҥ өлүө. Сүөһү ас этэҥҥэ турар. Дэриэбинэҕэ кыра дьиэ иһинээҕи сүпсүлгэнтэн ураты өлүү, сүтүү суох. Каникулга кэлэ сырыттаххына кэпсэппиппитин умнубакка бинокль атыыластыҥ ини. Мин манна аһыыр харчыта суох олоробун, оттон кини кыраҕаҕа дылы биноклунан иирэ олордоҕо. Аны сайын эн кэллэргин эрэ сол нөҥүө күнүгэр Үргүөрдээххэ айанныахпыт. Онуоха диэри мин манна айаҥҥа туох наадатын барытын бэлэмниэм. Онон эн биһи Өнньүөскэ диэри массыынанан тахсан баран, онтон ыла сатыы барыахпыт. 40 көһү ама икки эр бэрдэ уонча хонук иһигэр сатыы барыахпыт суоҕа дуо? Бу оҕонньор отой сатамматах, 40 көһү сатыы хаамтарар гыммыт дии. Сорох киһи институт уонна уопсай икки ардыгар хаамары сөп да буолар. Маҥнай Өнтө хайатыгар тиийиэхпит. Онно баар былыргы куорат курдук остуолба хайалары суорба таас очуоһу дабайан. Ырайга тахсар ааркалаах аартыгы атын ханна да көрүөн суоҕа. Ол былыргы кириэпэс истиэнэтин курдук суорба таас очуос тэллэҕэр тиийдэххинэ, аарканан ырайга ыттар аартык көстүөҕэ. Күөх да күөх халлаан куба түүтэ былыттар эйигин үрдүккэ угуйуохтара. Онтон Таҥыытта төрдүгэр тиийэн хонуохпут. Бу эн эбээҥ саха биир толуу дьахтарын дойдута. Ол кэнниттэн Мундуруччуга тиийэбит. Икки улуу очуос, икки модун бухатыыр күөн көрсөөрү күрдьүөттэһэ туралларын сөҕө-махтайа көрүөм. Ол эн төрдүҥ Үрүҥнүүр Боотур тоҥус ааттааҕа түгэс хоһууну кытта күөн көрсүспүт бэлиэтэ. Отой остуоруйа курдук кэпсиир дии. Мундуруччуттан улуу үрэхтэри, сиибиктэни, сылгылыыры ааһаммыт мин ахтылҕаннаах дойдубар Үргүөрдээххэ тиийиэхпит. Үргүөрдээх хайатын хаардаах төбөтө айаннаан тиийиэхпит икки күн инниттэн былыт быыһыттан кылбааран, күн уотунан оонньоон дьиримнээн көрсүөҕэ. Оонньоор кырдьык ийэ. Чэйдэ ис. Үргүөрдээх Сир уһугар Европаҕа уот сэриигэ сылдьан түҥ балай хараҥаҕа уулаах окуопа түгэҕэр сытан төһөлөөх аҕынным Бу эйигиттэн баара эрэ 40 көстөөх сиргэ олорон Тиийэ сылдьыбатахпыттан төһөлөөх санаа ыарыыта оҥоһуннум этэй Эйиэхэ төрөөбүт буорбар, ахтылҕаннаах үргүөрдээхпэр быйыл сайын Дьэ, тиийээ инибин Оҕонньор буочара одон додон буолан барда, дойдутун ахтыбыта итиччэ буоллаҕа дуу Үргүөрдээх, мэҥэ чыпчаалыттан тулабыт барыта ытыска уурбут курдук нэлэһийэн көстүөҕэ. Оччоҕо мин эн миэхэ бэлэхтээбит бунньалкуйгунан ыксаабакка наҕыллык тулабын барытын аҥаарын көрүөҕүм. Дойдум барахсан бинокль күүстээх тааһын курдат кэрэтин, дьиктитин барытын арыйыаҕа. Оччоҕо, оччоҕо мин курдук дьоллоох киһи бу сир үрдүгэр суох буолуоҕа. Тоойуом, түргэнник кэлэ оҕус. Харахпын сабан иһэн, ийэм буочарыгар хараҕым иҥнэ түстэ. Тоойуом, Илюша, бинокль наадата суох. Аҕам контузиятыттан сылтаан хараҕыҥ ыарыыта бэргээн, үс хонуктааҕыта көрбөт буолан хаалла. Кыл тиэтэлинэн куоракка киллэрэн окулист врачка көрдөрбүппүтүн хойутаабыккыт диэн аккаастаан ыытта. Тоойуом, аҕаҕын алы гынан ырытта суруй дуу, букатын иэдэйииһи, ийэм. Аҕам, итэҕэйбэккэ сурукпун хос-хос ааҕыталаатым. Хап-сабар ойон туран аһылыкка кыттыспыт уопсай харчыбытын таһаардым. Харчыны түүрэ харбаан ылан маҕаһыыҥҥа сүүрдүм. Сабылларын кыл мүччү баттаһа тиийэммин бинокль атыылаһан бараммын быһа аэропорка аастым. Аҕаа, аҕаа, эн биһи хайаан даҕаны ахтылҕаннаах үргүөрдээххэр барыахпыт. Үнтү хайатыгар ырайга тахсар аартыгынан үрүҥ хопто былыттардаах күөх да күөх халлаан үөһээ ырайга ыттыахпыт. Төҥүүттэ төрдүгэр эбэм моҕол ураһатыгар аал уот оттон хонон ыраан ааһыахпыт. Мундуруччу эйимиттэн искэҕин ыы тахсыбыт эмис били бултаан сир-дойду иччилэрин аһатыахпыт. Эн миэхэ өбүгэлэрбит ытык бэлиэлэрин көрдөрүөҥ. Ол бэлиэлэри мин хойут уолбар сөхсүтэн көрдөрүөм. Ол курдук өбүгэ үгэһэ салҕанан иһиэҕэ. Аҕаа. Күнүм уота үтүө түүнү баҕарда Хойуу түптэ тарҕаммыт буруота Титиик үрдүнэн халыйда Төрөөбүт дойдум барахсан сүрэх.